נאכאמאל איז די גאנצער עולם דא זיך צוזאמגעקומען דאנערשטאג נאכט אריינצוטאנען אין נאך א episode פון שמילי קעסט, אונז זעמיר אזוי פרייליך צו ברענגען נאך א episode און נאך א episode, אבער קודם א ווארט פונעם sponsor, לאמיך אייך פארציילן א מעשה, פאר אפאר וואכן צוריק האב איך געדארפט קויפן א שיינע מתנה, מיין חבר האט געמאכט בר מצוה, צווילינג, צוויי בחורים, וואס קויף איך אים? איך ווייס נישט וואס זאל איך אים קויפן פאר די חברה. בין איך געגאנגען איך האב אנגערופן מיין אלטער חבר און א חבר פונעם פראגרעם וואלווי מענדלאוויטש פון העריטעדזש סילווער און איך זאג אים וואלווי וואס קויף איך? האט ער געגעבן עצות און ideas, כ'האב למעשה געקויפט זייער א שיינע מתנה א cute idea וואס איז נישט געווען אין מיינע צייטן, די point אבער איז, כ'האב דעמאלטס געטראכט אז איך האב אזא הנאה געהאט פון זיין סערוויס, לאמיך עס מיטטיילן מיט אונזער audience אז זיי זאלן אויך הנאה האבן פונעם סערוויס, איז אויב דארפסטו האבן זילבער, מוז נישט זיין יעצט אויפן מינוט אדער אין די future, איז לייג דיר אוועק דעם number, קענסט אים טעקסטן אדער וואטסעפן, 845. 774-8468, אפילו דו דארפסט נישט האבן קיין זילבער יעצט אויפן מינוט, אבער קודם store וואלווי מענדלאוויטש פון העריטעדזש סילווער אין דיינע contacts ווען דו דארפסט האבן אין די future, וועסטו האבן וועם צו קאנטעקטן און אוועקנעמען די גאנצע סטרעס, אבער פאר now just check אריין מיט אים, זאג אים איך check אריין מיט דיך וואלווי פון שמילי קעסט. דעם מאל האמיר אונז אן אינגערמאן, ער הייסט צבי וואלדמאן, ער איז געווען דא א שטיק צייט צוריק האמיר אים אריינגעברענגט אין סטודיאו, ווייל איך האב געפילט אז ס'איז זייער וויכטיג פאר אונזער community צו טון עפעס וואס גייט פאר מיט די אנטי-סעמיטיזם, איז ער ליגט אין guns, ער קען זיך אויס מיט די law, ער קען זיך אויס מיט די training, ווי מ'קען עס באקומען, ווי מ'קען באקומען די צעטלעך זיך איינצושרייבן, וויאזוי די process גייט, וואס צו טון, ווען צו טון. איז דעם episode האבן מיר געכאפט בערך פינף וואכן צוריק, זעקס וואכן צוריק, ס'איז געווען during די ספירה, האבן מיר אריינגעכאפט אסאך episodes, איז פון דעמאלטס ביז יעצט איז ער געווארן elected as די vice chairman of די Republican Party אין אין די town of רעמעפאו, so congratulations פאר אים, די point איז אז ער ווייסט וואס ער טוט, און he was kind enough אוועקצוגעבן פון זיין צייט פאר אונז פאר די audience, און כ'האף אז יעדער וועט הנאה האבן און מען וויסט וואס צו טון, דערווייל זאלסטו דיך אויפסיינען און סובסקרייבן און לייקן און שערן און קאמענטן און ברענגען אסאך גוטע זאכן פארן פראגרעם, און מיט דעם let's dive right into it. אן, יא? איז דא אין מיינע הענט האלט איך אסאך צעטלעך וואס איך גיי יעצט אריבער, paperwork וואס מען דארף סיינען, ברענגען signatures, און שרייבן information, ווייל איך וויל מיר איינהאנדלען א license צו קעריען א gun, צו פרעגן וואס איז וויכטיג צו האבן א gun, וואס דארף מען אלץ אריבערגיין, איז וויל איך זאגן פארן עולם אז איך ווייס נישט פונקטליך וואס דו טוסט, איך לערן מיך נאך יעצט, but אדרבה, so איך וועל מיך אויסלערנען צוזאמען מיט די audience וואס דו טוסט און פארוואס דו טוסט עס, און אויכעט וויאזוי ביסטו אנגעקומען צו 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 זיין א advocate פאר guns, אונזערע אונזערע חסידישע ברידער און שוועסטער קומען אן אין אפיסעס און אפשר ביי עמעזאן און אין groceries, אונז טרעפט מען זיך נישט אין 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 פלעצער פון פון עדוואקעיטן פאר guns, so זאג אונז אביסל דיין background, דיין story, און פארוואס דו טוסט דאס. שכוח פאר מיר געבן די געלעגנהייט צו קומען און צו רעדן, דאס איז א ענין וואס איך האלט איז זייער זייער וויכטיג, און יא, I'll gladly walk you through. So איך הייס צבי יהודה וואלדמאן, איך האב אויפגעוואקסן אין בארא פארק, געגאנגען אין באבובער חדר, שפעטער האב איך געלערנט אין סטאלינער מתיבתא, שפעטער האב איך געלערנט אין ארץ ישראל אין די מיר. איך האב געוואוינט די ערשטע פאר יאר נאכן חתונה אין בארא פארק, און מיין קינדער זענען אונטערגעוואקסן, און זיי געדארפט האבן אביסל מער פלאץ ארומצולויפן, אביסל פרישערע לופט, בין איך ארויפגעקומען צו מאנסי. דעמאלטס איז געווען סאך שווערער צו באקומען א license אין ניו יארק סיטי פאר א gun, but אין ראקלענד קאונטי איז געווען גרינגער. So ס'איז אנדערש די laws אין די סיטי ווי אין אין ניו יארק איז דא split laws זאגסטו מיר? ניו יארק סיטי האט זיך זיין אייגענע set פון rules. אהא okay. ס'איז שוין יארן לאנג אזוי. און נאכדעם האסטו די rest פון די state טוט מען זאכן אנדערש. און נאכדעם יעדע county, די county איז responsible פון עדמיניסטרן די process. זיי מאכט זיי טוהן די paperwork. So יעדע county האט אויך די קליינע חילוקים. But אז אויב דו האסט א license אין איין county קענסטו טראגן אין די גאנצע state חוץ פון ניו יארק סיטי. אויב דו האסט אין ניו יארק סיטי קענסטו טראגן אין די גאנצע state. So ווען איך מאך מיר דא א license איך גיי אריבער די אלע paperwork און זיי זאגן מיר דו האסט א license דאס מיינט נישט ניו יארק סיטי? ס'מיינט נישט ניו יארק סיטי, איינמאל דו האסט איינס אין ראקלענד קאונטי קענסטו עפלייען פאר א special one אין ניו יארק סיטי דורך די NYPD. און דאס איז א עקסטערע זאך, א מעשה פון אלף דארפסטו אנהייבן א נייע א נייע זאך צו באקומען א license, לאמיר זאגן אז איך האב א חתונה אין וויליאמסבורג איך דארף איך פאר אריבער מאנהעטן, so theoretically איך האב עס אין מיין טאש אדער אין מיין קאר, מוז איך טרעפן א וועג ווי איך דארף איך מוז עוואוידן ניו יארק סיטי? יא, אלע five boroughs. מוז איך עוואוידן, און how about ניו דזשערסי? ניו דזשערסי דארפסטו עפלייען separately אויך, עס איז נישט דא קיין reciprocity. אידיש, אידיש. So reciprocity מיינט א driver's license, right? So דו גייסט צו די DMV. און דו באקומסט דיין license. דו קענסט נעמען די license און פארן אין די גאנצע state. פארוואס? ווייל אלע אנדערע states. אין די גאנצע country. נישט אין די גאנצע country? איך קען פארן. גערעכט, sorry. קענסטו פארן אין אלע אנדערע states. Right? Across the entire America. פארוואס? ווייל די אנדערע states recognize ן ניו יארק'ס license as a valid license. Driver's license. געבן זיי דיך רשות right צו פארן אין די אנדערע states. Gun license, די געזעצן פון די states, נישט יעדע state recognize ט די gun licenses פון אנדערע states, so ס'איז זייער זייער צומישט. So איך האב למשל באקומען א gun license פון פלארידע פאר כ'האב אפילו געהאט איינס דא, און יענץ האט מיך געגעבן רשות צו טראגן א gun און האבן א gun אין אסאך אנדערע states. אז ס'דא like א list וואס דו קענסט באקומען אז יעצט מעגסטו טראגן אין די און די states ביסטו. יא, ס'איז דא websites וואס דו לייגסט אריין ווי דו האסט דיינע licenses און ס'זאגט דיך פונקטליך ווי דו קענסט טראגן, ס'דא אפילו אויך apps אויפן phone. But לאמיר יעצט צוריק גיין אין וויאזוי איך האב אנגעפאנגען די גאנצע. יא, האסט גע mention ט פלארידע, דו האסט געוואוינט אין פלארידע? ניין. So דארפסט נישט וואוינען אין פלארידע זיך צו מאכן א פלארידע license? געוויסע states געבן licenses אפילו פאר מענטשן וואס וואוינען אנדערש, וואס וואוינען נישט אין יענע state. עס איז דא געוויסע states וואס דו מוזט נישט דארטן וואוינען, דו ביסט א plain ע individual פון די US, און ווי, דאס הייסט ווי האסטו אריינגעשיקט דיין application צו די פלארידע government אז דו ווילסט מאכן א license, זיי פרעגן דיך דיין אדרעס און זאגסט איך וואוין אין ניו יארק? יא, so איך האב זיי אנגערופן, זיי האבן מיך געשיקט די application אין די mail, זיי האבן מיך געשיקט א קארטל ווי וואס איך דארף מאכן fingerprints, איך בין געגאנגען צו די local police department, זיי האבן גענומען די fingerprints, זיי האבן עס גע'חתמ'עט, איך האב אויסגעפילט מיין application, אלע information, איך האב אריינגעשיקט א certificate פון training וואס איך האב גענומען, איך האב עס אריינגעשיקט, און דאכט זיך מיר 2 חדשים שפעטער האב איך עס באקומען אין די mail. א license? יא. מען דארף האבן training? איך זעה נישט דא, איך האב דא אלע מיינע צעטלעך, אסאך זאכן וואס מען דארף זען, איך זעה נישט קיין training זאך וואס מען דארף דא. ס'איז יא, יעצט די געזעץ אין ניו יארק state, דו דארפסט נעמען א 18 hour course. 18 שעה, מוז איך גיין אין א range, א shooting range? ס'איז רוב פון די קלאס איז information, ווי דו לערנסט זיך אלע געזעצן, ווי דו מעגסט טראגן, דו האסט א gun אין דיין קאר, א police stop ט דיך, וויאזוי דו זאלסט interact ן מיט די police, זאל נישט זיין קיין misunderstandings, און נאכדעם האסטו די legal און די basic information וועגן guns, וועגן safes, mental health, די state האט א גאנצע list פון requirements וואס מען דארף לערנען אין די קלאס, נאכדעם טוט מען אויך 2 שעה פון manipulate ן א firearm, ווי דו שיסט, ווי מען שיסט אביסל, און מען לערנט זיך אויס וויאזוי צו load ן, unload ן, זייער זייער basic זאכן. זיי שטעלן דיר צו א gun אויף וואס דו זאלסט דיך לערנען אדער דו מוזט ברענגען דיין אייגענע gun? So די קלאסן וואס איך טו, איך האב. אה, דאס איז באט אריין, איך וויל טאקע וויסן מער פונקטליך וואס דו טוסט. אין ניו יארק state טאר מען נישט אפילו touch ן א gun, technically א hand gun, אויב דו האסט נישט א license. So די מענטשן וואס טוען די training ברענגן זייערע gun און מען נוצט יענץ. און זיי זענען א private shooting range און זיי ארבעטן פאר די government און like זיי זענען certified? It's a private thing, so א קאמפאני א instructor דארף שרייבן א curriculum, דארף עס submit ן צוזאמען מיט זיין credentials, און they approve it, נאכדעם קענען זיי עס געבן. אהא, כאילו באקומט ער א license צו קענען teach ן פאר מענטשן וויאזוי צו האבן safety. ס'איז נישט א license, ס'איז מער א list, ס'איז נאכנישט אזוי official, ס'איז א זאך וואס איז, ס'איז לעצטע יאר און א האלב, און ס' develop ט זיך נאך אלץ יעצט, די state, ס'דא יעצט דא א law וואס די state גייט מאכן א special commission וואס זאל מער standardize ן די process פון instructors, so it's still evolving. So צבי, איך דארף וויסן אביסל פון דיין background, זאגסט מיך אלע information, אז מ'וועט וויסן פונקטליך וואס דו טוסט וועט עס זיין מער legit, so וואס טוסטו און וויאזוי ביסטו אנגעקומען דאס צו טון, וואס האט דיך געצויגן, האסט חתונה געהאט, ביסט געקומען אויף מאנסי נאך אפאר יאר פאר א שיינע הויז, וואס האסטו געטון ביז האסט דיך אריינגעלייגט אין guns? כ'האב געארבעט אין technology, כ'האב געארבעט אין די I guess sound entertainment industry פאר א שטיק צייט. אריין מיט פרייליך האסטו געמאכט סאונד? פרייליך יא, די good old days, כ'האב געטון אסאך video production מיט דעני פינקעלמאן מיט אנדערע, כ'האב געמאכט concerts מיט ליפא מיט גד אלבז, all the fun, before ס'איז געווען popular, ס'איז נאכנישט געווען א market דערפאר. וואס? ס'איז נישט געווען קיין market פאר what? פאר concerts, היינט איז עס ברוך השם ס'איז exploded, ס'איז I love it, איך זעה די געלט וואס מ'לייגט אריין אין די lighting, אין די סאונד, אין די screens, אין די content, it's amazing, I'm very happy about it. נאכדעם בין איך געגאנגען ארבעטן פאר א גרויסע international company ווי איך האב געטון גרויסע productions, כ'האב געארבעט אויף like whatever, ריזיגע events, Olympics, half time, די Super Bowl half time shows, גוי'אישע זאכן. וואלט איך געארבעט אין די warehouse, so כ'האב נישט געדארפט ארויסגיין. אויפן actual show. Basically אלע equipment וואס פארט ארויס צו די show קומט אריין, אריינקומט צו מיין warehouse ווי מ'האט אלעס אויפגעסעט, געפראגרעמט, און נאכדעם איז עס אריינגעגאנגען אין boxes, אריין אין די trucks צו די event site. So איך האב געמענדזשט די גאנצע operation פון די warehouse. ס'הייסט דו האסט געוואוסט ווי די קאנצערט איז gonna take place און וועלכע מינע effects און sound frequencies איז דא דארטן, האסט עס אויפגעסעט ביי דיר און נאכדעם האסט עס ארויסגעשיקט צו דעם venue. So וואס געשעט איז, אונז באקומען א blueprint וויאזוי די stage וועט אויסזען, און מ'לייגט צאם אלע equipment, די techs וואס גייען אויפן show, right, קומען אריין אין די warehouse, און זיי פאנגען שוין אן, זיי האבן שוין א list פון אלע instruments למשל, און זיי פאנגען שוין אן אויפצוסעטן אלע channels, לעיבלען די snakes, לעיבלען די microphones, פונקטליך וועלכע instrument באקומט וועלכע, די routing, און זיי פאנגען שוין אן צו טוויקען. דאס איז א production! דאס איז א production! וואס זאגסטו מיך אונז האמיר content? דאס איז א production! Anyway, so דאס פלעגסטו טון און all of a sudden איין טאג. יא, so כ'האב געוואוינט אין מאנסי, איך האב געמופט צו מאנסי, און יא, כ'האב עפלייט פאר א pistol permit, און כ'האב געוואלט אנפאנגען training, און כ'האב באמערקט אז רוב פון די instructors טוען קלאסן אויף שבת, אויפן weekend, ס'געווען זייער זייער שווער, so כ'האב אנגעפאנגען מאכן א list, און כ'האב געטראפן אנדערע אידן אין די range, כ'האב אנגעפאנגען מאכן א list פון נעמען, כ'האב זיי געפרעגט דו ווילסט יו נאו מאכן training, יו נאו פריוואטע קלאסן. פארוואס ביסטו געגאנגען? How come האסט געדארפט א פיסטל ביז געקומען אויף מאנסי? כ'בין אייביג געווען זייער security minded, איך האב געסטאדיט history, און איך האב געפילט אז ס'איז זייער וויכטיג פאר אידן צו האבן guns. נישט קיין particular story וואס איז דורך דער plain, דו ביסט א פלעינער מענטש, א US citizen, דו ווייסט פון אונזער Second Amendment, און האסט דיר געוואלט גיין איינהאנדלען א license. So האסטו געטראפן, ביסט געגאנגען צו די ranges און טון זאכן, האסטו געטראפן דארטן אנדערע חסידישע אידן. יא, כ'האב אנגעפאנגען מאכן א list, געעפנט א WhatsApp group, און ארויפגעברענגט מער מענטשן, נאכדעם כ'האב עס געגעבן א נאמען New York State Jewish Gun Club, און צוביסלעך מ'האט באקומען א logo, דאס איז געווען אפשר 6 יאר צוריק. Okay, so דאס איז relatively ממש יעצט. יא. Okay. As things went along, מער און מער incidents האבן געשען אין די אידישע community קעגן אידן, ווי מענטשן האבן זיך אויפגעוועקט אז אפשר איז א גוטע עצה אז מ'זאל האבן guns, מ'זאל זיך קענען פראטעקטן. So עס איז געווארן גרעסער גרעסער, מ'האט אנגעפאנגען טון מער training, ס'דא אסאך א רגע, sorry איך האק דיך אריין, ניין איך וויל plain פארשטיין, so דו האסט שוין די community, ס'איז דא א WhatsApp group, און וואס how is this moving forward די agenda? וואס ענק מאכן courses אליין? וואס ענק שאפן א גוי וואס מאכט עס נאר שבת זאל עס מאכן פאר ענק אינמיטן די וואך? So יעצט ווי איך שטיי האב איך אפאר instructors וואס ס'ווענדט זיך וועלכע מינע קלאסן איך וויל טון, האב איך אידן וואס קענען עס טון, איך ארבעט דאך מיט גוישע instructors אויכעט, נאכדעם האב איך דעוועלאפט אויך מיט א אנדערע organization אנדערע מינע training וואס איז לאו דווקא guns but ס'איז פאר security, so אויב עימיצער וויל טון security פאר בית מדרש, די gun איז א fire extinguisher, right? די gun איז א זאך וואס איך וויל נישט קיינמאל נוצן, און אויב איך האב ארויסגענומען די gun, דעמאלטס אלע אנדערע security protocols האט געפעלט. So איך וויל אויסלערנען, איך וויל נישט מ'זאל ארויסנעמען די gun, ס'איז די לעצטע זאך איך וויל טון. So איך האלט אינמיטן דעוועלאפען און I'm ready און בעז השם נאך א צוויי דריי וואכן we'll be ready to launch basically א training module online ווי כ'האב צוזאמגענומען leading experts אין security אין different aspects of it און איך שטעל צוזאם א גאנצע curriculum אז anyone נישט קיין חילוק ווי ער איז אין אמעריקע קען ער עס וואטשן so אויב א מענטש וויל זיך אונטערנעמען צו טון security אין זיין שול קען ער ווערן א security expert pretty fast. אהה. So דאס איז פון די security זייט. יא, so יעצט מיט די gun זייט, דעמאלטס ווען איך האב עס אנגעפאנגען האט מען נאר געקענט האבן א gun אינדערהיים. אויב דו וואלסט געוואלט האבן א gun צו נעמען אויפן גאס האסטו געדארפט באקומען א special permission פון די דזשאדזש. און איך האב אנגעפאנגען ארבעטן מיט אנדערע organizations צו פרובירן צו טון lawsuits. גוי'אישע organizations. גוי'אישע organizations, איך האב געווארן involved און זאכן האבן זיך נישט גערוקט. ס'איז דא געווען איין lawsuit וואס האט געמאכט, וואס איז אנגעקומען צו די Supreme Court, דאס איז געווען NYSRPA v. Bruen, און. א וואס? די lawsuit האט געהייסן NYSRPA v. Bruen, איז די נאמען פון די lawsuit. און די Supreme Court האט גע'פסק'נט ס'איז געווען א lawsuit against New York State אז די requirements וואס ניו יארק סטעיט האט אז מען דארף בעטן permission פון די דזשאדזש און דו דארפסט פראוון פאר די דזשאדזש פארוואס דו דארפסט האבן א gun מער פון אלע אנדערע מענטשן איז illegal און עס איז נישט constitutional, ס'איז גייט אקעגן די Constitution און די Second Amendment. So דעמאלטס האבן זיי געמוזט אנפאנגען געבן וואס זיי רופן unrestricted, meaning די license איז נישט נאר צו דיין הויז, ס'איז unrestricted דו קענסט עס טראגן איבעראל. און זיי האבן אנגעפאנגען געבן. דעמאלטס וואס האט ניו יארק סטעיט געטון? ניו יארק סטעיט האט נישט ליב די קאנצעפט פון freedom, זיי זענען מער די I guess progressive, די Democrats אין די סטעיט, האבן זיי ארויסגעגעבן א law מיט א. און זיי האבן נישט ליב קיין guns. זיי ווילן האבן די monopoly of power, זיי האבן נישט ליב ווען מענטשן קענען זיך אליינס protect ן, זיי ווילן זיין דער מענטש וואס. יא איך פארשטיי, די ניו יארק סטעיט אונזער government. זיי ווילן זיין די מענטשן מיט די שטעקן, זיי האבן נישט ליב ווען אנדערע מענטשן האבן שטעקנס אויך. און אונזערע forefathers האבן פארשטאנען אז די מענטשן זאלן זיין די מענטשן מיט די שטעקן. יא, so די סיבה דערפאר איז צו prevent ן די government פון ווערן צו tyrannical, פון ווערן קאמיוניסט אדער מארקסיסט. ווייל אז א government ווייסט אז די מענטשן האבן די power. i.e. די guns. די guns, דעמאלס זיי מוזן behave ן. די government קען נישט טון וואס זיי ווילן. Exactly. און to narrow it down, לאמיר זאגן אז ס'קומט א police קומט קלאפן אין די טיר און ער זאגט ער וויל search ן דיין הויז און דו זאגסט אים ווייז מיר א צעטל פון א judge אז דו קענסט אריינקומען, יעצט אויב די חברה לייט ווייסן אז דא איז נישט דא קיין guns, walk ן זיי אריין אין דיין הויז און זאגן איך האב נישט קיין צעטל פון א judge איך גיי דא search ן, אבער אויב ווייסט ער נישט צו דו ביסט carry סט א gun צו וואס דא טוט זיך, האט ער נישט קיין ברירה און ער מוז uphold ן אז ער האט נישט קיין צעטל פון א judge און ער וועט צוריק קומען א צווייטע מאל מיט א צעטל. 100%, so search and seizures איז also איז א אנדערע constitutional right. די constitution guarantee ט דיך נישט נאר די Second Amendment, ס'דא די First Amendment, די freedom of speech, די freedom of religion, נאכדעם איז דא די second, די right to bear arms, נאכדעם איז דא against search and seizure, די right for expedient trial, די זענען אלע constitutional זאכן וואס אויב מען פאלגט עס כשורה, מען מאכט נישט קיין קונצן, דארף עס צו create ן א society ווי מענטשן קענען לעבן פריי. Right. ס'איז נישט דא, און ס'קומט נישט צו צו א situation וואס סטאלין האט געטון אדער היטלער ימח שמו אדער מאו אין China האט געטון. ווי די ערשטע זאך וואס זיי האבן אלע געטון איז אוועקגענומען די guns פון די citizens. און ס'איז אינטערעסאנט אז אזא גרויסע state ווי ניו יארק, און like קיינער זעהט נישט וואס מאו צע-טונג און וואס היטלער און וואס סטאלין האבן געטון אז זיי האבן צוגענומען אלע weapons פון זייערע citizens און אזוי האבן זיי געקענט באלבאטעווען און אויסהארגענען אין די millions, like דו זאגסט מיר אז די אלע Democrats וואס זיי ווילן צונעמען די guns זיי זעהן נישט history, וואס זאגן זיי צו דעם? זיי האבן נישט קיין excuse עכט. So ס'איז דא א גרויסע shift אין די paradigm יעצט וואס איך זעה. איך האב באמערקט די מער וואס איך רעד public און איך בין מסביר מענטשן וועגן די Second Amendment, אפילו מענטשן וואס האבן קיינמאל נישט געטראכט פון האבן guns זענען מודה צו מיך אז ס'איז וויכטיג, און אפילו דעמאקראטן especially נאך וואס איז געשען אין ארץ ישראל, איך ווייס אסאך ליבעראלע אידן, נישט היימישע אידן, but זענען נאך אלץ אידן, וואס וואוינען אין מאנהעטן, זענען פון די you know elite what they call them, זיי האבן קיינמאל נישט געטראכט פון האבן א gun, און יעצט זיי רופן מיך אן, hey קענסט מיך העלפן באקומען א gun, but טוה שטילערהייט, איך וויל נישט מיין neighbor זאלן וויסן, ווייל איך וויל זיי נישט upset ן. מענטשן אין ניו יארק סיטי, מענטשן אין ניו יארק סטעיט, ווילן זיין גוטע שכנים. זיי ווילן נישט די שכנים זאלן געוואר ווערן און ווערן אויפגערעגט, מיינען איך בין דאס, מיינען איך בין א MAGA דאס, איך בין א יענץ, איך בין א דאס. So אסאך אסאך מענטשן שטילערהייט זיי apply ען און זיי באקומען עס יעצט. מ'וועקט זיך אויף. מ'וועקט זיך אויף, but ס'איז again ס'איז א זאך וואס וויבאלד ניו יארק סטעיט איז געווען אזוי dominant מיט Democrats, איז שוין מענטשן מיינען אה ס'איז ניו יארק סטעיט מ'קען נישט האבן מ'וויל נישט האבן so מ'טראכט נישט דערפון אפילו. But אז מען הייבט אן צו טון אין דעם און מען קען זיך force ן. מענטשן באמערקן ווי וויכטיג ס'איז, און you'll be surprised אין government ווען איך רעד מיט מענטשן אפילו אויפן Democratic side וואס זיי זענען מודה צו מיך אין private. אז וואס? אז די forefathers זענען גערעכט און מוזט האבן א citizenship וואס קען האבן און own ען guns ווי זיי זענען אז זיי זאלן זיין protected. אפילו locally חס וחלילה אז אויב א active shooter געשעט אין חס וחלילה אין א בית מדרש anything, Any police officer וועט דיך זאגן ס'וועט נעמען 5 מינוט מינימום ביז א police officer קומט אן. אוודאי. און ס'איז דאך זייער סאך, איך קען אריינגיין אין די גאנצע זאך מיט די active shooter ווי ס'ארבעט מיט די policing און די methodology וויאזוי police fight עס, but איינמאל מ'קומט אן, police דארף אריינגיין, און יעצט דארף מען זיי זוכן די מענטשן stop ן. און דו רעדסט יעדע 3 סעקונדעס קען נאך א מענטש שטארבן. So די gun איז א fire extinguisher, right? עפעס עפעס איז געשען, מען דארף fix ן די פראבלעם, די מענטש מיט די gun קען עס fix ן on the spot. פאר דעם איז עס אזוי וויכטיג. So די Supreme Court האט געמאכט א ruling אז. אז צו באקומען special permission פאר א gun איז unconstitutional, האסטו אנגעהויבן זאגן, און איז אין ניו יארק סטעיט געגאנגען יעצט. יא, זיי האבן צוגעלייגט אסאך restrictions, מען קען נישט טראגן אין א גראסערי, מען קען נישט טראגן א פלאץ וואס serve ט אלקאהאל, מען קען נישט טראגן אין א gun א school, אין א any house of worship and religious observation, the law read, און איך בין געווארן זייער upset דערוועגן. אה, דארף מען דאך עס פאר די שולן. Exactly. So at that point האב איך אנגעפאנגען אונטערצודרייען. כ'האב געטראפן א lawyer און מ'האט גע launch ט א lawsuit. קעגן וועם? די סטעיט אוו ניו יארק? קעגן די סטעיט. ווער דאס? האוקל? האוקל, די שעריף, די district attorney אין ניו יארק סיטי. איך האב באקומען א plaintiff אין ניו יארק סיטי, באקומען א plaintiff אין ראקלענד קאונטי. וואס הייסט דאס א plaintiff? Meaning איז ווען. א שליש? ניין. ניין, א plaintiff איז די victim, right? די מענטש וואס זיין constitutional rights ווערט געשעדיגט דורך די government's action. So האסט געטראפן א plaintiff אין ניו יארק סיטי וואס האט אים געשאדט די פראבלעם, און איינעם אין upstate, okay. Upstate, מ'האט געדארפט טרעפן א געוויסע, וואס very, ס'איז געווען זייער שמאל וועלכע מין מענטש מ'דארף טרעפן, very targeted, מ'האט געזעצן שעות מיט lawyers און עס גוט באארבעט, און איך האב אנגעפאנגען, איך האב אנגעפאנגען רעדן צו די מידיע, און איך האב אנגעפאנגען paint ן, מענטשן אין די מידיע האבן באמערקט אז ס'מאכט טאקע נישט קיין sense, וויאזוי קען די סטעיט זאגן מענטשן וואס ווילן טון די ריכטיגע זאך, ס'זענען מענטשן אין אונזערע community וואס זענען געהעריגע ביזנעס לייט, plumbers, electricians, lawyers, doctors, יעדער איינער וואס וויל טון די ריכטיגע זאך, און וויאזוי קענסטו זיי זאגן זיי זאלן נישט זיך קענען defend ן ווען זיי האבן א constitutional right? און נישט נאר דעם, עס איז געשען דורך א צייט וואס אידן זענען געקומען under a lot of threats, און ס'איז דא data עס צו ווייזן, so ס'איז נישט א hypothetical threat, ס'איז א זאך וואס איז active און ס'קען געשען at any moment. און די סטעיט האט basically באמערקט אז ווי משוגע דאס איז, און זענען געגאנגען. די אלע נייע restrictions. די אלע נייע restrictions, און ביזדערווייל האב איך געהאט אנדערע plaintiffs וואס כ'האב געבארגט, וואס כ'האב געגעבן פאר אנדערע organizations צו מאכן ענדליכע lawsuits אין אנדערע districts אין די סטעיט, מ'האט זיי attacked פון אלע זייטן, און ברוך השם זיי האבן גע change ט די law, זיי האבן אוועקגענומען די ווערטער וואס עס שטייט and religious observation, so religious observation מיינט בשעת דו ביסט עוסק אין any מצוה, אין any religious observation, קענסטו נישט טראגן דיין gun, so מיינסט אין אנדערע ווערטער די סטעיט זאגט דיך דו דארפסט pick ן וועלכע constitutional right דו ווילסט exercise ן, אדער די First Amendment אדער די Second Amendment, קענסט נישט טון ביידע, so hypothetically די סטעיט האט מיך געקענט זאגן אז איך גיי אריין אין מיין אייגענע סוכה מיט א gun בין איך א felon, איך טראג א קאפל און ציצית איז עס א מצוה, זיי כאפן נישט אז נארמאל די וועג ווי laws דארפן ווערן גע pass ט איז ס'דארף גיין צו די סענעט, די אסעמבלי, זיי debate ן עס, און ס'דא 3 טעג ווי מענטשן קענען comment ן אויפן law, און זיי קענען debate ן צו ס'מאכט sense אדער נישט. און מ'קען אייביג modify ען און זאכן קומען ארויף, אה, good points. די idea דערפון איז, די עצה דערפון איז צו באקומען די input פון די מענטשן, צו מאכן זיכער ס'איז א law וואס ארבעט, right? זיי האבן עס דורכגעשטופט ביינאכט, פרייטאג צונאכט, ווען קיינער איז נישט אינטערעסירט, ס'גייט אריין אין די weekend, און די מידיע גייט עס נישט cover ן, און finish, זיי האבן עס נישט revealed פארדעם וואס ס'גייט זיין, זיי האבן עס דורכגעשטופט. ס'איז נישט זייער ערשטע מאל זיי טוען דאס, אזוי ארבעטן זיי. ס'איז א pattern, ס'איז א pattern מיט וויאזוי government, yes. ס'איז א pattern. So, אונז האבן ברוך השם מצליח געווען, they struck that, און ווייל זיי האבן געזען ווי משוגע ס'איז, און די אנדערע, נאכדעם זיי האבן אויך צוגעלייגט, except people responsible for security, זיי מעגן יא. So דאס מיינט אז דו ביסט א מענטש וואס די רב פון די שול אדער די board פון די קהילה האט דיך געזאגט אז איך בין דאך אחראי אויף security, וואס ס'מיינט exactly איז נאכנישט exactly קלאר ווייל ס'איז א נייע law און מ'דארף זען וויאזוי ס'וועט ווערן interpreted, but ס'איז basically אז דו האסט רשות פון די רב אדער די באלעבאס פון די בית מדרש מעגסטו טראגן א gun אין א שול. So די lawsuit איז נאכנישט over, ס'איז נאך דא געוויסע זאכן וואס מ'דארף אויסארבעטן, but ברוך השם מ'האט שוין געמאכט מ'האט שוין געמאכט progress און ס'דא אסאך מער progress וואס מ'דארף מאכן און וואס מ'גייט בעזרת השם מאכן. We hope so. קוק אהער זאגסטו האסט גע mention ט פריער אז קענסט נישט נעמען אין א גראסערי, קענסט עס נישט נעמען ווי דו practice religious זאכן, so you got them צו change ן די phrase די religion, groceries האבן זיי נישט אראפגענומען? So groceries און אנדערע stores, מען האט נאר געמעגט טראגן אויב ס'איז געווען א sign אין די store וואס זיי געבן דיך רשות. און א דזשאדזש האט גערולט אז ס'איז unconstitutional אויכעט, באט די יענץ איז געווען די Second Circuit Court, זייער מעגליך ס'גייט גיין צו די Supreme Court, ס'זעהט נישט אויס ווי ניו יארק סטעיט גייט עס fight ן, גייט עס appeal ן, מ'דארף יעצט ווארטן פאר certain procedures וואס דארף זיך אויסשפילן אין די קאורט כדי ס'זאל ווערן געזעץ, so technically מעג מען יעצט אריינגיין אין א גראסערי אפילו אויב ס'נישט דא קיין sign, באט ס'איז נאכנישט חוסם ונחסם, ס'איז נאכנישט אינגאנצן, ווייל די וועג וויאזוי די געזעץ ארבעט מיט די lawsuit, וויאזוי די lawsuit איז געווארן געברענגט, דורך וועלכע method, נישט אייביג איז עס חל אויף יעדעם, ס'דארף זיך נאך אויסשפילן נאך אביסל. Right, ווילאנג מען זעהט פונקטליך וואס ווי ווען, so יעצט. ס'איז basically א lawsuit איז דו קענסט עס ברענגען אויפן קאנצעפט איז unconstitutional, אדער די מענטש די plaintiff, די מענטש וואס איז געווארן גע harm ט, ער זאגט אז איך בין געווארן געשעדיגט. So געווענדט זיך וויאזוי די lawsuit איז געווארן געברענגט, ווען די דזשאדזש rule ט דערויף, איז עס נישט אייביג חל אויף יעדעם. So דארף מען ווערן ביז דארף מען ווארטן פאר final judgment פון די פון די דזשאדזש נאכדעם וועט עס ווערן חל אויף יעדעם. אהא, און זעהן וואס ער נעמט יא אריין און וואס ער נעמט נישט אריין. יא, so ס'איז זייער ס'איז זייער nuanced, ס'איז. ס'איז נאך איין זאך, איך האב מיך אויסגעלערנט די appreciation פון אלע מיין יארן לערנען גמרא אין ישיבה, ווייל ווען ס'קומט צו א lawsuit איז ברוך השם יו נאו אונז האבן אלע גוטע גמרא קעפ, און אסאך מאל איך ליין די געזעץ מיט די lawyers און די lawyers פרעגן מיך פארוואס וועסטו נישט א לויער? זאג איך ניין ס'איז דאס איז standard פאר אונז, דאס איז אונזערע גמרא קאפ, דאס איז אונז לערנען משנה ברורה שולחן ערוך, אונז האבן עס אין אונז, און איך האב עס ליב ווייל ס'איז א וועג פון fight ן אויף א בדרך כבוד'יגע וועג. Right. איך בין נישט מזיק קיין מענטשן, איך טייל נישט קיין פעטש אין בית מדרש, און ס'געבט מיך די ability צו fight ן but אויף א רואיגע אופן. הייסט נישט קיין bully אז דו נוצט די לאנגע גרויסע גוטע ווערטער הייסט ער נישט קיין bully הייסט א ער איז א constitutional lawyer ער קען די ווערטער ער קען זיך אויס. Lawyers איז א גאנצע אנדערע topic, זיי זענען סאך מאל זענען tough, deal ן מיט lawyers איז אויכעט tough, but מ'לערנט זיך אויס, you know, it builds your character. Right, און אז מ'האט א גמרא קאפ און מ'קען מען וויסן וויאזוי מ'קען דא א loophole און דארט און דאס מיינט נאר אזוי און דאס קען מען טענה'ן אז ס'האט נישט געמיינט אזוי, ס'איז אייביג דא. יא, אז איינער פארשטייט גמרא, פארשטייט, you know, ס'העלפט אסאך, און I love it, because I read the law, איך פארשטיי, איך זע די יארן אין ישיבה, איך זע וויאזוי you know הלכה ארבעט און איך זעה וויאזוי די laws אין אמעריקע זענען געשריבן און ס'איז אויף א ענליכע קאנצעפט, נישט exactly but ס'איז אסאך concepts וואס זענען אויף די זעלבע structure. דו האסט any, האסט א bachelor's degree אדער א any? א ישיבה degree. א ישיבה, האסט א high school degree הייסט עס? כ'האב נישט א high school, כ'האב געלערנט אין ישיבה און פארטיג. אהא. ניין, so איך האב נישט קיין official paper וואס כ'קען אויפהענגען אויף מיין וואנט. So okay, so let me get this clear, so basically אז איך ענדיג די אלע paperwork דא וואס כ'האב אין מיין האנט, איך ענדיג דאס אלעס און איך שיק עס אריין נאכן מיך מוטשענען מיט דעם פאר פינף זעקס חדשים און טרעפן signatures, גיי איך נאר קענען האלטן דעם gun אויף מיר אין מיין קאר נאר אין ניו יארק סטעיט, און אויכעט לאמיר זאגן קען זיין potentially נישט אין קיין groceries, און נישט אין קיין libraries, און נישט אין קיין Judaica stores, like כ'האב א גאנצע, ווען איך גיי אריבער די license איז עס פאר א סיבה, איך וויל עס אייביג האבן אויף מיר, ווי איך, אזוי ווי מיין cellphone, כ'האב עס אויף מיר, גוט, נעם עס נישט אין גראסערי, און איך קום אן אין גראסערי און דארט געשענט עפעס, לאמיך לויפן צו מיין קאר, ס' defeat די גאנצע point. אויב קען איך עס, איך פאר אריין צו א חתונה אין שטאט, לאמיר זאגן אז מענטשן וועלן וויסן אז די זינגער ער האט א gun, וויאזוי איך קען נישט קענען אריבערפארן ניו יארק סיטי, איך קען נישט קענען אריבערפארן ניו דזשערסי, so like what's the point אוו זיך מאכן א license? So ערשטנס, statistically, א מענטש spend ט רוב צייט אין זיין הויז. רוב attacks against מענטשן געשען אין זיין הויז. So האלב פון די צייט ביסטו שוין protected, האסטו די ability צו protect ן yourself. דאס איז אויב דארף איך א gun פאר רויבערס, פארשטייסט? דאס וויל איך איינע פון די קשיות אנגעגרייט, דו האסט פריער גע mention ט אז האבן א gun איז פאר א tyrannical government. דאס איז אויך, דארפסט פארשטיין אז liberty און freedom מיינט אז דו קענסט לעבן אן קיין fear, אן מורא האבן פון דארפן ווארטן 8 מינוט אדער 5 מינוט ביז די פאליס קומט אן, פארשטייסט? און זיי האבן פארשטאנען אז government האט קיינמאל נישט געדארפט זיין like אזוי ווי די עלטערן פון יעדן, מאכן זיכער יעדער איינער איז גוט, פארשטייט? דאס איז נאר געשען נאך יארן און יארן נאך און נאך. Progressiveness, יא. דו גייסט אין אסאך חלקים אין אמעריקע וואס מען דארף ווארטן 45 minutes ביז די פאליס קומט, און פאר זיי די פאליס וועט דיך זאגן געהעריג קויף א gun, און next מאל עימיצער קומט צו דיין הויז ער וויל דיך מזיק זיין שיס אים. דאס איז די policy, ווייל זיי ווייסן זיי קענען נישט זיין איבעראל, ווייל די קליינע towns וואס זענען מיילן און מיילן גרויס, וואס קענען נישט afford ן האבן מער ווי איינס אדער צוויי police אויף patrol ביינאכט, so ס'איז נישט מעגליך זיי זאלן קענען זיין איבעראל. Versus ניו יארק סיטי, מען שטופט דיר צאם 1000 מענטשן אין איין בילדינג, די cops דארטן איז אסאך ווייניגער ווי 45 מינוטס. אין 5 מינוט, but וואס געשעט אין יענע 5 מינוט? און דו דארפסט פארשטיין נאך א זאך, דו קוקסט יעצט וואס געשעט אין ניו יארק סיטי, די פאקט אז crime איז אזוי הויעך, און more or less די סיטי זיי זענען ווייך אויף criminals, און מען לאזט זיי ארויס מיט bail reform מיט די אלע זאכן, ס'געשעט א environment ווי מענטשנ'ס quality פון life, מענטשנ'ס רואיגקייט גייט אראפ, מענטשן ווילן נישט גיין אויפן train יעצט, אויפן subway, נוצן ווי זייט public transportation, און דאס איז אויך א degradation אין freedom. פארשטייסט? So די קאנצעפט פון די founding fathers איז אויך צו ensure ן מען דארף נישט rely ען אויפן גאווערמענט פאר דיין freedom, מען דארף נישט rely ען אויפן גאווערמענט צו זיין רואיג, א מענטש קען וויסן אז סוף כל סוף ווען push comes to shove as they say, אויב איך דארף ווארטן פאר די police עפעס געשעט קען איך right away האב איך די ability צו respond ן און care נעמען פון די פראבלעם אויב מיין לעבן איז אין danger. Right, און וואס האבן די founding fathers יא פארשטאנען? פארוואס איז גאווערמענט יא דא? Basically, originally, גארנישט מער פון די זאכן, interstate commerce, די states זאלן קענען ארבעטן צווישן זיך, און די overall security of the nation, basically, און foreign policy. But again, מ'איז זייער זייער ווייט פון די original intention, און as society, as מ'וואקסט און מ' evolve ט, זאכן ווערן מער און מער complex. But originally, קוקסט אפילו education, איך וויל נישט אריינגיין אין יענע גאנצע זאך, but איך וויל touch ן דערויף, originally education איז האט געווען א state זאך, right? די וועג וויאזוי פעדעראל גאווערמענט האט גענומען אביסל מער קאנטראל איז דורך funding, זיי האבן צוגעזאגט מער און מער געלט, זיי מאכן די אלע מיני programs, און די איינציגסטע וועג וויאזוי דו קענסט מאכן די programs איז XYZ, למשל אין די highway, right? געוויסע states speed limit איז 80 miles an hour, פארוואס? ס'איז ברייטע שיינע highways, גייט פאר מיילן און מיילן גראד, שטייט ס'דארף נישט זיין 55, ס'דארף נישט זיין 45, right? Originally certain highways האבן בכלל נישט געהאט קיין speeding limit, so די פעדעראל גאווערמענט האט created grants פאר די state צו בויען highways, על תנאי זיי גייען מאכן א speed limit, און זיי האבן געמאכט גאנצעטע guidelines וויאזוי די speed limit דארף ווערן אויסגעשטעלט, שטייט so זיי basically נוצן געלט צו קאנטראלן אלעס. ס' create אסאך problems. דאס איז חוץ המעשה, so originally האבן מיר אונז געדארפט האבן די יונייטעד סטעיטס גאווערמענט זאגסטו פאר די מיליטערי, און אויך צו קענען interact ן between אלע states זאל זיין איין like final say א final גאווערמענט, but וואס איז געשען איז מיט די אלע יארן אז די גאווערמענט ווערט מער און מער involved און נעמט מער און מער פון דיין געלט און טיילט עס אויף מער און מער אויף די פלעצער וואס זיי ווילן, אויף education זאגסטו, און אויף בויען highways, גראדע די highways איז א גוטע זאך, ס'קומט ארויס אסאך גוטע זאכן פון דעם. 100%, אין ניו יארק איז עס א גוטע זאך, but דו גייסט צו געוויסע פלעצער אין אקלאהאמע, מיילן און מיילן מיט שיינע highways וואס קיינער נוצט עס נישט, ווער דארף עס? איז עס ווערט צו בויען אזא ברייטע highway אין א פארשטעקטע פלאץ? אפילו דארטן מענטשן דארפן עס נישט. So again, ס'ווערט, געוויסע פלעצער איז עס גוט, געוויסע פלעצער it's not, it's being abused. So maybe געוויסע decisions דארפן זיין local. פארשטייסט? Again, איך בין נישט קיין advocate חרוב צו מאכן גאנצע גאווערמענט, but איך זאג אז מענטשן דארפן פארשטיין די קאנצעפט וויאזוי אמעריקע איז געווארן געבויט צו פארשטיין דאס אביסל בעסער. וואס איז דיין opinion, וואס זענען דיינע מיינונגען אויף די Second Amendment און וויאזוי און די interpretation וויאזוי מען טייטשט עס איבער? די language איז פשוט, the right to bear arms should not be infringed. Should not be infringed. Infringed מיינט מען זאל נישט טשעפענען דערמיט. So זאגן אז איך קען עס נישט נעמען אין א גראסערי איז טשעפענען, ס'איז די. 100%, ס'איז unconstitutional. So דארף עס צוריק גיין און מען דארף האבן איינעם ווי דיר זאל מאכן א community און מען גייט ברענגען א plaintiff און מען גייט, ס'שטייט דאך קלאר ארויסגעשריבן, ווען ס'וואלט געווען די תורה וואלט געווען א דיין, די דיין זאגט מחלליה מות יומת, פערטיג, it's black and white, ער זאגט shall not be infringed, און מיט דעם אלעם שטייען מיר און מען מוטשעט זיך, צו אינדערהיים, צו אין די קאר, צו ווען דו walk סט, צו ווען דו שטייסט. לאמיר דיך מסביר זיין א זאך, איך בין געווען אין טעקסעס פאר 2 וואכן צוריק, איך בין געגאנגען מיט א גוטע חבר מיינע יאנקי, shout out to יאנקי. Shout out to יאנקי. You know who I mean. און איך בין געגאנגען visit ן די Capitol פון טעקסעס, די Capitol building אין אוסטין, און כ'האב געהאט מיין gun אויף מיך, כ'האב אריינגעפלויגן דערמיט. א רגע, so מיינט אז דו האסט א license פון פלארידע און ניו יארק, מעגסט עס נעמען אין טעקסעס? יא. Okay, א רגע, און וואס איז ביז טעקסעס? האסט עס געדארפט אראפלייגן? וויאזוי, וואס מיט אלע states האסטו גע cross ט? So כ'בין געפלויגן, און אז מען פאקט עס איין א specific וועג, קען מען פליען דערמיט, obviously נישט אויפן plane, but ס'גייט אונטערן plane מיט די check-in. און דו מוזט אים זאגן אז איך האב דא א gun? יא, מ'דעקלערט עס, ס'דארף זיין געלאקט אין א box, unloaded, די ammo דארף זיין אין א box. יא האסט דא, כ'האב געזען האסט געברענגט, דו ווילסט עס ווייזן פאר די audience? איך וויל עס זען, איך. אויך דארף מען וויסן א חילוק צווישן א פיסטל און צו א rifle און א AK-47, ס'איז דא אלע מינע. So basically, ווייסט, דאס איז א gun, Smith Wesson Shield M&P. דאס איז נישט loaded, יא? מאכן זיכער. יא, מאך זיכער אז ס'איז נישט loaded. דאס איז דאך מיין פאדקעסט. אהא. פרוביר עס נישט צו point ן אויף מענטשן. איך point אויף אייביג אויף אראפ. דאס הייסט א פיסטל. ס'איז א פיסטל, יא. דאס האלט מען ביי זיך אין טאש. שטילערהייט. איך גיי נישט האבן אזא גאנצע case. איך וויל עס האלטן אויף אין א holster. But ביינאכט ווען דו לייגסט עס אוועק, ווילסט נישט דיין קינדער זאלן צוקומען דערצו, יא? אהא, עס דארף זיין אין א safe. דאס איז א פשוטע case וואס קאסט נישט מער ווי 25 דאלער אויף Amazon. With all due respect, ס'קומט אריין א רויבער און דו הייבסט אן זוכן דיין gun און דו גייסט די combination און דאס נעמט דיר 15 מינוט, ענדערש call שוין דעם police פאר די געלט. So ס'איז דא אנדערע וואס האט quick access. But די point איז. ס'איז מסתם נישט legal אין ניו יארק. ס'איז legal. יא, אינטערעסאנט. So די point איז, ס'ליגט צוגעשפארט, ווען דו קומסט צו די, ווען דו טשעקסט אריין דיין bags, דו זאגסט איך וויל declare ן א firearm, דו זאגסט נישט איך האב א gun, נאכדעם מענטשן וועלן מורא האבן, און זיי עפענען אויף די suitcase און דו ווייזט זיי די box, זיי ווילן פשוט זען אז ס'איז צוגעשפארט, זיי לייגן א רויטע tag אדער ווענדט זיך וועלכע airline, יעדע airline האט זיך זיין אייגענע policy, חתמ'עס, נאכדעם זאגן זיי זאלן צולאקן די bag, דו לייגסט א שלאס combination, נישט א TSA lock וואס זיי קענען עפענען, און אסאך airlines וועלן אפילו לייגן zip ties ארום דעם צו וועריפייען אז קיינער קען נישט טשעפענען, און נאכדעם ווען דו קומסט אן צו דיין destination, געוויסע states ווי טעקסעס וועט זיין געהעריג אין די, you know, צוזאמען מיט די אנדערע baggage אין די carousel, אז ס'איז ניו יארק האבן זיי מורא, guns, you know, גייסטו צו גלייך לעבן די carousel איז דא א קליינע אפיס וואס דיעלט מיט אלע bags וואס קומען נישט אן, זיי האבן די bag דארטן, דו ווייזט זיי דיין ID, זיי וועריפייען די נומער אויפן bag מיט דיין ID matched און זיי געבן דיך עס. יעצט טעקסעס בצדק האט constitutional carry. Which means what? מ'דארף אפילו נישט האבן א license צו טראגן א gun. אהא. Okay. גייסט אריין אין א store, קויפסט דיר א gun, אן קיין training, אן גארנישט. ס'דא א federal background check וואס דו דארפסט טון, און די state וועט טון א background check אויף דיך. אויב דו האסט א license, דעמאלטס קענסטו ארויסוואקן מיט א gun גלייך. דו דארפסט זיך אלץ טון די federal, but די state background check געשעט נישט. פארוואס? ווייל דיין license מיינט אז זיי האבן שוין געוועריפייד ביסט נישט א criminal, יעצט קענסטו קויפן א gun ווען דו ווילסט. האסט נאך אלץ א federal background check וואס דו דארפסט טון יעדע מאל דו קויפסט א gun. So. מיין חברים האבן מיר געזאגט אז מען מעג טראגן א gun אין די state capitol. מ'האט דיר געזאגט? מ'האט מיר געזאגט. מ'האט מיר געזאגט. Alright. איך האב געהערט אין מקווה, כך שמעתי. בקיצור, האב איך אריינגעוואקט. א רגע, דו קומסט אן אין די האטעל אין טעקסאס, עפענסט ארויף דיין suitcase, נעמסט דיר ארויס דעם באקסל, טוסט דיר אן דיין holster, ווייל דא מעג מען דאך, so איך האב מיך שוין געשלעפט, כ'האב שוין געסיינט, לאמיך מיר עס אנטון. Okay, so דו טוסט דיר עס אן אויף דיין אויף די פאסיג, און דו וואקסט אריין, מען גייט קיין יוסטן, לאמיר טרעפן דעם, וויאזוי הייסט ער דארטן דעם? עבעט. עבעט. יא, עבעט. לאמיר זען וואס עבעט מאכט. טעד קרוז. So בקיצור, איך וואק אריין די capitol, ס'איז דארטן א metal detector, איך זאג זיי, I have a gun on me. זיי זאגן, okay, no problem, just go that way. זיי ווייזן מיך ווי צו גיין. שטייט א security guard, פרעגט ער מיך, can I see your license? איך נעם ארויס, ער נעמט ארויס די license, can I see your driver's license? Meaning, can I see your ID card, your permission to carry card, whatever they call it over there. און איך ווייז אים עס, ער נעמט, ער פרעגט מיך פארן driver's license, ער וועריפייט עס, ער קוקט עס, ס'מעטשט, okay, walk in. אריינגעוואקט אין די capitol building אין די chamber, ארומגעוואקט ווי איך בין באלעבאס דארטן מיט א gun אויף מיך. איך געטראכט like, זיי האבן נישט מורא מען גייט שיסן א politician, עסעסינעיטן דעם און דעם און יענץ. At end of day, די concept behind it איז זייער זייער פשוט, א criminal וואס גייט עסעסינעיטן עמיצן קען נישט האבן א gun, און ער גייט נישט האבן א gun, ווייל ער דארף דורכגיין א background check. And they would never. און אויב די סיסטעם ארבעט properly, אויב די government does their job, he wouldn't get a gun. Right? ווייל ער האט א record. Exactly. א מענטש ווי מיך וואס האט א license, זיי האבן נישט מורא איך גיי עסעסינעיטן עימיצן. און אויב יא, איז דא גענוג מענטשן ארום מיך, אז ביי די צייט איך נעם ארויס מיין gun, האב איך שוין 30 guns pointed אויף מיך, ווייל ס'איז טעקסעס ווי יעדער איינער האט guns. שטייטס? At the end of the day, ווען דו קוקסט אין די writings וואס די founding fathers האבן געשריבן, און די מענטשן וואס האבן געשריבן essays אין די צייט פון די French Revolution, וואס די founding fathers האבן געקוקט אויף וויאזוי צו בויען די געזעצן און די concept behind אמעריקע מיט freedom און liberty ווי ס'קומט פון, זיי אלע שרייבן אז געזעצן סטאפן נישט criminals פון טון שלעכטע זאכן, אלעס וואס ס'טוט איז ס'נעמט מענטשן וואס זענען נישט criminals, געהעריגע מענטשן ווי מיך און דיך, און ס'מאכט זייער לעבן שווערער. די בעסטע example פון דעם איז יעצט אין ניו יארק state. פארשטייסט מיט די gun laws און די פאקטן אז מענטשן האבן נישט מורא צו שטופן מענטשן אין די subway אין ניו יארק סיטי און צו טון אלע אנדערע זאכן וואס זיי טוען איז א proof אז ווי וויכטיג די founding fathers concepts are, און די מער וואס אונז גייען אוועק דערפון די מער problems וועט ברענגען. די מער lawlessness איז דא. יאפ. So יא, די founding fathers האבן געשריבן, איך מיין ס'איז אין איינע פון זייערע writings, איך פארגעס אייביג די נאמען וויאזוי ס'הייסט, but זיי שרייבן אז די אלע געזעצן מיט די אלע amendments אין אונזער constitution איז געמאכט פאר א מאראלישע people וואס זיי ווילן זיין civilized, מ'רעדט נישט אז דו גייסט אנהייבן deal ן מיט criminals קענסטו ארויסווארפן די גאנצע constitution. און נישט נאר דאס, דו קוקסט אויף אנדערע זייט, דו זעסט ברוך השם אונזערע קהילות, right, ווי מ'וואקסט, די amount of חסד וואס אונז האבן, און מען קוקט די שכנים ארום אונז וויאזוי זיי לעבן, מען זעט א גרויסע חילוק, און פארוואס? ווייל אונז האבן די תורה, אונז האבן געזעצן, חוץ פון די laws, right, אונז לעבן אונזער וועג אין א מאראלישע וועג, די געזעצן וואס אונז האבן איז געשטעלט אויף א געוויסע וועג, right, וואס מאכט אונז בני מלכים, ס'מאכט אונז לעבן א העכערע לעבן, און די זעלבע זאך געזעצן, אז מענטשן פארשטיין פארוואס אפילו די גוי'אישע געזעצן איז זיי וואלטן געלעבט א אנדערע וועג, but מ'איז אין א פלאץ אין אמעריקע ווי די מאראל ארום די לאנד איז חרוב, so די גאנצע זאך פאלט צאם, די גאנצע זאך ארבעט נישט. די moral compass איז broken, מ'ווייסט נישט וואס איז ריכטיג און וואס איז נישט ריכטיג, און which brings me to מיין אנדערע זאך, so זיי וואלטן געטענה'ט אז מער guns ברענגט מער violence, but דו קוקסט עס אן אז מער guns ברענגט ווייניגער violence. דורך מיין לעבן ווען איך האב געארבעט פאר די גוישע entertainment companies פאר whatever equipment rentals און זאכן, איז געווען אסאך מענטשן דארטן וואס האבן געוואוינט אין די בראנקס און געוואוינט אין שלעכטע געגענטער, זיי זאגן מיך שטילערהייט, איינער פון די חברה דארטן זאגט ער by the way איך האב א gun וואס איך האלט אונטער מיין קאר שטילערהייט, ס'איז נישט legal פארשטייט זיך פאר אים, איך אים פארוואס? זאגט ער משוגע מיט אלע gangs מיט אלע drugs וואס גייט פאר דו מיינסט איך וויל ווערן like caught off guard אין א situation איך דארף מיך קענען defend ן פארשטייסט so אפילו מענטשן וואס וואוינען אין די שלעכטע געגענטער זיי פילן עס נישט נאר דעם איינע פון וואס אינטערעסאנטסטע זאך איז אין די Supreme Court ruling אויף נאשערפער v. בראון ווי זיי האבן גע rule ט יעדער דארף האבן א gun, איינער פון די justices, כ'האב פארגעסן וועלכע, האבן געפרעגט ניו יארק state lawyers וואס האבן defend ed זייערע law, זיי האבן געפרעגט basically א single mom וואס וואוינט אין די בראנקס וואס ארבעט אין א fast food רעסטוראנט וואס מאכט 12 דאלער א שעה, זי פארטיגט זי ווערט פארטיג די ארבעט איינס אזייגער ביינאכט, זי נעמט די subway די train אהיימצופארן, איז עס דא א וועג פאר זי צו טראגן א gun, צו באקומען א gun און עס טראגן אין די train זי זאל זיך קענען defend ן, און די lawyer האט געזאגט ניין, state lawyer, האט די justice געזאגט so how is that freedom? How is that not discrimination? פארוואס איז עס אז זי קען עס נישט באקומען וויבאלד די cost אדער זי האט נישט קיין, און דאס איז די קאנצעפט, מענטשן פארשטייען נישט וואס ס'מיינט to live a life without fear. מענטשן וואס וואוינען דארטן לעבן constantly אין fear, און דאס איז א זאך וואס מען האט פארלוירן אין ניו יארק state. פארשטייסט? די founding fathers האבן געוואלט האבן liberty ווי דו דארפסט נישט דאגה'ן אפילו וועגן דיין security ווייל דו ווייסט אז דו קענסט זיין די אייגענע security guard. און אזוי דערשרעקן זיי, אזוי דאס טוען governments, זיי לייגן ארויף fear, מיט fear קען מען מורא'דיג קאנטראלן. יעצט למשל ווען ס'איז געשען די אלע gun violence אין א school, פאר מיך איז עס אזוי פשוט, again איך בין נישט דער גרויסער scholar און איך קען נישט די אלע לאנגע ווערטער, but פאר מיך איז עס מורא'דיג פשוט, ווען ס'זאל זיין security guards, armed security guards ביי די school, אדער ס'זאל זיין teachers וואס זאלן האבן weapons, זאלן האבן א gun, איך, אין מיין קליינע קאפ, וועט דאס 99% אוועק הרג'נען אלע גרויסע school shootings. 100%. און יעצט nothing is getting done on די זאך, מען busy מיט אלע מיני נארישקייטן, צונעמען די guns, מען טוט צונעמען פון יעדעם איינעם, doesn't make any sense, און יעצט דאס איז די מאראל, איינער וואס זאגט אז כ'האב נישט ליב קיין gun violence, און איך האב נישט ליב קיין guns, מען טאר נישט האבן קיין guns, דער איז דער צדיק, דער איז דער ארויפגעקוקטער אז ער פארשטייט, ער האט compassion פאר society, אבער דער וואס וויל האבן א gun, פארוואס דארפסטו א gun, וואס דארפסטו אזא גרויסע, ווען גייסטו hunt ן און ווי גייסטו עס האלטן, דער איז דער, זיי מאכן אים אויסקוקן ווי דער radical פארן וועלן האבן פיר guns אדער פינף guns. ווי סאך געלט און צייט spend ט מען אויף הצלה? ווי סאך מענטשן האבן הצלה מציל געווען? טויזענטער טויזענטער, right? לעבן איז זייער valuable פאר אונז, right? אונז שאץ מיר לעבן זייער זייער שטארק. כל המקיים נפש אחת מישראל. כאילו. קיים עולם מלא. Right, so ס'איז זייער valuable. ס'איז זייער valuable. Human life. Human life is very very valuable. ס'דא וואס זאגן אז הצלה האט שוין געראטעוועט אסאך מענטשן, ווען ס'זאל זיין אזא organization ווי הצלה נאר פאר guns וואלט עס אויך געקענט ראטעווען אזויפיל מענטשן potentially? דאס וואס דו ווילסט זאגן? ניין, I'm just trying to phrase it differently. כ'וועל זאגן פארוואס, ווייל איך האב א חשק צו טון עפעס אין די ענין, but ס'קאסט אזוי סאך כוחות צו טון נאך lawsuits, אז כ'דארף און געלט אויך, ס'קאסט געלט. יא, so איך ווארט אז געוויסע lawsuits זאלן פארטיג ווערן, און אפשר זאל איך טאקע ארבעטן דערויף. ס'איז דא א געוויסע מוסד אין ניו יארק סיטי וואס האבן גע trained אסאך פון זייער מלמדים, זיי האבן גע spend ט איבער 100,000 דאלער, זיי גע trained אז armed guards, געווען גע licensed און גע registered און אלעס. און מה עשו ניו יארק סטעיט, זיי האבן געמאכט א נייע געזעץ אז אויב דו ביסט א armed guard אין די school קענסטו נישט זיין employed ביי די school פאר א אנדערע דזשאב. זיי ווילן מ'זאל נעמען armed guards זאל עס טון. יעצט אז איך בין אין בית מדרש און עפעס געשעט חס וחלילה. דו as א מגיד שיעור אין די ישיבה מיינסטו? איך וויל דיך מסביר זיין וועגן armed guards, צו וועגן hire ן armed guards outside צו נוצן מענטשן מיט אין די קהילה, right? אז איך בין אין בית מדרש עפעס געשעט, די יונגל לעבן מיך איז מיין שכן מיין חבר, right? פאר מיך צו ראטעווען דעם מענטש, איך גיי גיין ביז די ענדע פון די וועלט צו מאכן זיכער אז דער מענטש וואס וויל טון שלעכט פאר אונז ווערט גע stop ט, right? אז דו האסט עימיצער פון דרויסן וואס ער איז דארטן פשוט פאר די paycheck, דו מיינסט ער וועט עס טון מיט די זעלבע חשק? ס'נעמט courage צו טון צו stop ן א active shooter מיט א gun, right? דו מיינסט דער security guard outside ווייסט ווער belong ט דארט און ווער נישט? Right, עימיצער walk ט אריין בית מדרש וואס belong ט נישט דארטן, אונז קען מען דערקענען אין א סעקונדע צו ער belong ט דארטן, right, מען ווייסט וועלכע מינע היטן גייט מיט וועלכע מינע פיאות, ער וועט נישט וויסן, right? So פאר אונז צו דארפן זיך פארלאזן אויף outside security איז not די best idea, it can help, ס'קען העלפן מיט די security posture, right? נאך א זאך, ווען א active shooter קומט אריין, די security guard איז די ערשטע מענטש צו גיין. האבן מענטשן מיט אין בית מדרש, אין די חדרים, מלמדים, די bus manager, lunch רעבעס, embedded. Embedded in איז די best way to do this. ניו יארק סטעיט וויל נישט. ניו יארק סטעיט וויל אז זיי זאלן זיין אין charge אויף security, זאל זיך דארפן פארלאזן אויפן גאווערמענט. און דאס איז א זאך וואס gets מיר very very upset when I think about it, ווייל איך ווייס מענטשן וואס האבן גע spend ט אזוי סאך צייט און קענען סאך מער, סאך בעסער אפילו handle ען guns ווי די typical law enforcement officer. און יעצט ער האט נישט קיין right, ניו יארק סטעיט געבט אים נישט די רעכט צו האבן ווייל ער איז employed whatever ער ארבעט דארט. יעצט איך רעד נישט פון מלמדים וואס ארבעטן מיט כיתה א' קינדער וואס זיצן און שפילן toys אויפן ערד, אויפן floor, Legos און blocks. איך רעד פון עלטערע מלמדים וואס קומען נישט אין קאנטאקט מיט קינדער אדער whatever, מיט תלמידים אדער מענטשן וואס ארבעטן אין די custodian אדער די maintenance department אדער אין די kitchen. פארשטייסט? לאו דווקא, פארשטיי, מענטשן זאגן מיך, oh, דו ווילסט האבן guns אויפן floor, מיט קינדער? איך רעד נישט פון יענץ, איך רעד נישט אז יעדע teacher זאל האבן א gun אויף זיך, you know what I mean? ס'דארף ווערן געטון דורכגעשטעלט, but דאס זענען די issues וואס מענטשן זאגן, oh, זיי כאפן, זיי טרעפן א extreme case, וואס יעדע קלאס זאל האבן א gun, וואס געשעט אויב א קינד טרעפט עס? ניין, obviously ס'ווערט געטון אויף א קלוגע אופן. דאס איז א זאך וואס bother ט מיך זייער זייער שטארק, ווייל איך ווייס אסאך מענטשן, און איך האב געהאלפן אסאך קהילות מיט צאמצושטעלן security teams, און מען קען עס נישט נוצן, but. מען קען עס נישט מיינסטו implement ן ווייל. מען קען נישט implement ן, but. ס'איז נאך סאך מער frustrating צו איך וועל דיר זאגן, דו זאגסט אז so ניו יארק סטעיט איז געקומען און זיי האבן א law, און די lawyer פון ניו יארק סטעיט האט זיך געטענה'ט מיט די Supreme Court, איך און דו באצאלן פאר די lawyers, ס'איז פון אונזער געלט גייט דאס ארויס, ס'גייט נאך סאך ווייטער. 100%. די ערשטע זאך וואס, ס'דא אסאך מער ארבעט וואס מ'קען טון, און בעזרת השם מ'גייט טון אסאך מער ארבעט דערויף. די מער מענטשן וואס ווערן involved, די גרעסערע voice מ'האט, און די מער מ'קען צוריק push ן. ס'איז געקומען צו די point וואס כ'האב אנגעפאנגען ווערן involved אביסל, עסקנין, כ'בין אין קאנטאקט מיט אלע organizations אין DC וואס deal ן מיט די Second Amendment. חוץ די NRA איז דא נאך קלענערע organizations? ס'דא אסאך אנדערע. וואס טוהן אסאך גוטע ארבעט. איך בין געווען אין DC אסאך, איך האב מיך געטראפן מיט זיי, איך האב מיך געטראפן מיט senators מיט congressmen, און נארמאל די conversation פאנגט אן וועגן guns, but איך האב באמערקט אז די זעלבע מענטשן וואס האבן ליב guns האבן ליב like education, choice, מיט אלע אנדערע issues וואס affect ן אונז, so די conversation גלייך רוקט זיך צו די מצב אין education מיט ניו יארק סטעיט, מיט אלע אנדערע issues. וואס אונז האבן, און כ'האב באמערקט אז ס'איז נישט נאר עפעס וואס באדערט אונז, ס'באדערט זיי אויכעט. ס'דא אסאך מענטשן אין אמעריקע וואס פילן די school system מיט אלע אנדערע issues, ס'איז נישט עפעס וואס איז נאר צו אונז. און די מער איך טוה, די מער איך שתדל, ברוך השם די באשעפער שיקט צו מער opportunities עפענט זיך אויף, to the point ווי אסאך organizations וואס ווילן טוהן lawsuits מיט אנדערע constitutional rights, מיט First Amendment, free speech, religious, education, זיי קאנטעקטן מיך און איך העלף זיי מיט plaintiffs שטילערהייט אונטערן טיש, און אנדערע discrimination זאכן related to אנטיסעמיטיזם. So ברוך השם איך האב opportunity אויפצוטוהן, די guns איז, as I say, it's a way for me to get the foot into the door, to get me noticed, right? ס'איז א polarized topic וואס כ'האב באמערקט מקום שאין איש איז הערינג אויך פיש, כ'האב מיך געדארפט אנרופן, כ'האב געדארפט טוהן האב איך עס געטוהן, but ברוך השם ס'דא אסאך אנדערע organizations וואס טוהן אנדערע גוטע ארבעט towards religious זאכן וואס אינטערעסן אונז אויכעט. ווען זיי זעען אז ס'איז דא א גאנצע קהילה, א גאנצע גרופע פון מענטשן וואס וואוינען אין ניו יארק סטעיט, as they call it behind enemy lines, און ס'געט זיי courage ווייל זיי זעען אז ס'איז דא hope פאר ניו יארק סטעיט, מענטשן זענען active, מענטשן care ן, און די fact that we care, ס'געט זיי אסאך כוחות אנצוגיין מיט זייער ארבעט. יא, דאס אז מ'זעט אז דא pushback איז דא מענטשן וואס ווילן זיך לערנען און מענטשן וואס טוען די research און ווילן זיך מאכן א license און וואס ווערן געוואר די אלע information. דו האסט גע mention ט אז דו שיקסט צו אונטער plaintiffs, ווי האסטו access צו plaintiffs? Okay, so איינע פון די זאכן וואס איך טוה און איך העלף מענטשן מיט pistol permits אסאך. Pistol permits איז א license to carry א gun, דאס הייסט pistol permit? יא, okay. So ווען מענטשן רופן מיך אן, אסאך מענטשן אויב זיי ווערן declined, right, האב איך א list, יעדע איינער וואס ווערט declined. וויאזוי ווערט מען declined? וואס זאגן זיי למשל? א מענטש האט געהאט א arrest וואס ער האט נישט disclosed למשל, right, אדער קען זיין געוויסע מאל א serious mental health, like. So זיי ווילן דיר נישט געבן א gun by default, זיי וועלן דיך אונטערשטעלן, מיך האט מען געזאגט אז ווען איך דארף האבן איינע פון די זאכן דארף איך האבן פיר אונטערשריפטס פון מענטשן וואס וואוינען אין ראקלענד קאונטי, און איך דארף זיי קענען at least 2 יאר, און עס דארף זיין קודם די last name נאכדעם די first name, און ס'טאר נישט זיין שמוציג, ס'טאר נישט זיין צוקנייטשט, יעדע קלייניקייט זאלן זיי דיר זאגן דארפסט אנהייבן פון אלף די paperwork, so they're not gonna make it easier for you 100%. to get a gun. 100%, 100%, איך האב געלייגט אסאך pressure אויף זיי, און ס'דא אסאך אנדערע זאכן איך ארבעט אונטערן טיש אז זיי זאלן איינזעהן, און יא, ס'איז דאך דא אסאך ארבעט, but דערווייל דארף מיר אונז טון וואס אונז האבן צו טון. So יעצט ביים close ן, וואס איז די call to action? וואס זאגסטו, וואס זאל די audience טון? מ'זאל זיך גיין ווערן מער involved און מ'זאל זיך גיין מאכן licenses, אנהייבן אויסצופילן די paperwork? געב א message פארן עולם, וואס זעסטו איז וויכטיג? It's a free country, יעדער זאל טון וואס ער וויל, אויב עימיצער וויל, זאל וויסן אז ס'איז דא help וואס וועט אים העלפן דורכגיין די פראסעס, ס'איז דא א community מיט אידן וואס טוען training אויף א אידישן אופן, אויף א וועג וואס איז באקוועם, און ס'איז דא א support group, ביסט נישט אליינס, ביסט נישט א פיש אין גרויסן ים. So ס'איז דא, so וועסט מיר געבן די link פון די group, מ'וועט עס לייגן אויף די description. יא, so כ'האב אזוי, כ'האב פאר עימיצער זאל האבן א gun, גיי איך האבן איין page וואס וועט דיך געבן אלע links ווי דו קענסט האבן וואס. עימיצער וואס וויל טון אין security דורך א organization וואס כ'בין א דירעקטאר אין Synagogue Security Council, איך גיי דארטן האבן training programs online וואס אלעס besides די שיסן איז דארטן, און אויב עימיצער האט issues, legal issues, ווען ס'קומט צו די Second Amendment, האב איך א non for profit organization, United Jewish Gun Coalition, וואס דורך יענע organization מען raise ט געלט און מען טוט lawsuits. אהא, און דאס איז נישט קיין חילוק ניו יארק סיטי אדער upstate, ס'איז נישט קיין. Anywhere אין די state. Anywhere אין ניו יארק סטעיט. Anywhere אין די state. אז ס'דא א county וואס איך בין נישט אזוי familiar מיט די law, האב איך מענטשן וואס וואוינען אין יענע county וואס קענען דיך ארויסהעלפן דערמיט. So צבי, לאמיר דיר פרעגן, וואס איז די reason אז דו האסט געעפנט די organization? So איך האב באמערקט אז פאר אונז צו האבן guns איז זייער א וויכטיגע זאך. אונז אלס אידן. אונז אלס אידן זאלן האבן guns איז זייער זייער וויכטיג פאר multiple reasons. Okay? און כ'האב באמערקט די gun culture אין אמעריקע האט א זייער negative feel אויפן גאס, ס'איז זייער alpha male, military clothing, tattoos, און כ'האב געפילט אז א איד אז ס'גייט ווערן accepted דארף עס ווערן געטון מיט א אידישן אופן. האב איך create א gun club וואס כ'בין זייער אכטונג אז ס'זאל מ'זאל נארמאלע מענטשן, א רואיגע קאפ, נישט קיין היצעס, וואס מ'טוט עס פשוט ווייל מ'וויל מאכן זיכער אז אונזערע לעבן זענען protected, און אויב עפעס געשעט זאל מען קענען fix ן די פראבלעם. ווען ס'קומט צו א gun, איך קוק עס ווי א tool. Right, איך האב א screwdriver, איך דארף קענען אריינדרייען די שרויף. איך האב א gun, איך וויל קענען stop ן א specific problem מיט א active shooter אדער אים צו וויל הרג'נען אנדערע מענטשן. איך קוק עס אויף די וועג, און יעדן טאג ווען איך טוה אן די gun צופרי, איך זאג א קליינע mental note אין מיין קאפ, איך בעט די באשעפער איך זאל עס נישט דארפן נוצן, און אויב איך זאל עס נוצן זאל מיר געבן די כח צו קענען ראטעווען דאס לעבן פון אנדערע אידן. אז א מענטש טוט יענץ און א מענטש ווייסט אז ער טוט עס פון א ריכטיגע פלאץ, די באשעפער וועט העלפן ער וועט עס קיינמאל נישט דארפן נוצן און מען גייט אייביג זיין safe. יא, but דאס, so די, ווען די גייסט ארויס פון דערהיים און די פאקסט דיך איין און זאגסט דעם תפילה, פאקסט עס איין און אזוי און אזוי? כ'נעם עס אויף מיך, but כ'וואלט פשוט ווייזן אז. So איך זעה נישט זאלסט האבן א holster. כ'האב עס אין די. האסט א holster? So די טוסט עס אן געהעריג. יא, כ'האב א holster אויפן זייט, but איך האב דאס געברענגט צו וואלט ווייזן אז א מענטש קען אנפאנגען, מ'דארף נישט spend ן קיין סאך געלט, מ'קען קויפן א קליינע באקסעלע פון פאר 30 דאלער, קויפן א gun. די gun קאסט 30 דאלער? די box. אה, די box. קויפן א box פון בערך 30 דאלער, די gun וואס דאן קאסטן כ'ווייס 500 דאלער, און פארטיג. פאנג אן פשוט, פאנג אן קליין, און ס'איז נישט קיין גרויסע תורה, ס'דארף נישט זיין complicated, דארפסט פארשטיין, it's a capitalist country, right? It's a capitalist society, יעדע קאמפאני וויל דיך פארקויפן מער און מער products, מאכן זיי אלע מיני fancy זאכן, מענטשן ווערן צומישט, כ'זאל גיין מיט דעם, איך זאל גיין מיט יענץ, קויף וואס דו ווילסט, וואס איז באקוועם פאר דיך, start simple. איך הער, איך הער. דו זאגסט אז אין 1940 ווען קריסטל נאכט, ווען די אידן דארטן זענען אנגעוואפנט, מיינסטו וואלט מען געווען אין א different position היינט? האסט פארשטייט זיך ס'האט אנגעפאנגען 5 יאר פארדעם, ווען מ'האט אוועקגענומען די guns. Confiscated די guns. אויב זיי וואלטן געהאט מער guns וואלטן זיי געהאט א גרעסערע chance און ס'וואלט קיינמאל נישט צוגעקומען. היטלער וואלט נישט געקענט טון וואס ער האט געטון אויב די populace, אויב מענטשן אין די לאנד וואלטן נאך געהאט guns. So ער האט נישט צוגענומען די guns נאר פון די אידן, ער האט עס צוגענומען פון אלע citizens. פון יעדן. וואס האט ער זיי מסביר געווען? אז מ'דארף נישט קיין guns. ס'איז געווען איין shooting אין א school און ער האט געמאכט א emotional appeal. There you go. און דאס try ט מען דא נאכצוטון אין די US א גאנצן צייט טרייען זיי נאר דאס. ס'איז א pattern. ס'קוקט כמעט אויס ווי די מידיע פרייט זיך ווען ס'קומט פאר א shooting ווייל יעצט קענען זיי push ן זייער אדזשענדע. דארפסט פארשטיין יעדע מאל וואס ס'איז דא אן active shooting און ס'איז דא א botched law enforcement response איז די government's fault. So וואס איז די government solution? מאכן נאך government programs. מ'זאל אריינלייגן אין די trust אין government אפילו מער. די government איז געווען די original problem. די solution צו די פראבלעם איז ווייניגער government נישט מער government. יא, און ס'גייט נאך מער ווען ס'איז אסאך מאל מאכט זיך אז ס'איז דא א active shooter און ס'איז דא איינער לעבן אים מיט א gun און boom takes him out, די מידיע וועט נישט רעדן פון דעם, מ'וועט אים נישט מאכן פאר א hero, מ'וועט נישט just whatever, סדום האט נישט גערעדט, גוטן טאג. 100%. קיינער גייט נישט ארויסברענגען, זעהסט ס'איז געווען דארטן א חברה מאן מיט אביסל courage און האט אים דערשאסן, זיי וועלן נישט מאכן פאר א hero, זיי וועלן נישט ברענגען קיין awareness פון דעם. כאפסט? So ס'גייט פון ביידע זייטן. Anyway, אונז קען מען נאר טון וואס אונז קען מיר טון, so דו האסט די organization, כ'וועל לייגן אין די description די link זיך אויפ sign ען אויף די group, און מענטשן זאלן ווערן מער aware, די audience זאל זיין מער aware, again, אונז זעמיר אין דעם אייבערשטנ'ס הענט, 100%. אונז קען מיר נאר טון וואס אונז קען מיר. מ'דארף טון השתדלות. מ'דארף טון השתדלות. ס'איז, איך האב געהאט א גאנצע שמועס מיט א אדם גדול וועגן, זיך פארלאזן אויפן באשעפער און guns. איך האב אים געפרעגט וואס איז די limit? וואס איז די limit? ס'איז נאך א לענגערע שמועס, איך בין אויפגעקומען מיט, אז א מענטש פארלאזט זיך אויף א באשעפער, ער טוט וואס ער האט צו טון, ער קויפט זיך א gun, ער מאכט עס simple, פשוט, ער טוט עס ווייל ער וויל עס טון, ווייל ער דארף עס טון, און פארטיג. די זעלבע reason איך טו מיך אן seat belt. אז א מענטש פארלאזט זיך נישט אויפן באשעפער, דעמאלטס ווער זאגט איין gun איז גענוג, אפשר האב איך צוויי, אפשר נעם איך א גרעסערע, אפשר איך טו דאס, אפשר איך טו דעם, דעמאלטס ווייסטו okay, ס'איז דיין נערוועזקייט, ס'איז דיין lack אין אמונה אין הקדוש ברוך הוא וואס מאכט דיך טראכטן די אלע זאכן. פארשטייסט? So קוק וואס די standard protocols, די standard זאכן פון security איז, וואס אנדערע קהילות טוהן across אמעריקא וואס האבן, ס'דא אסאך רב קלויסטערס, אלף אלפי הבדלות, וואס האבן אויך security teams. So קוק וואס די standard זאכן איז טוהן, גיי נישט צו משוגע, make it simple, און again, געדענק אז דו טוסט עס ווייל דו ווילסט העלפן אידן, און טוסט עס ווייל עס קומט פון א ערליכע פלאץ. יא, העלפן אידן דארף נישט האנדלן אזוי ווי איך גיי זיין יעצט א משפיע, העלפן אידן מיינט דיין ווייב מיט דיין קינדער, דיין community, דיינע neighbors, דיינע ארומיגע, דיין family, דיין loved ones. איז זייער גוט, איך האף אז אונזערע אלע ברידער און שוועסטער, אלע אונזערע subscribers און listeners און אונזער audience וועט זיין safe, און מ'וועט זיך מאכן safe, יישר כח פארן אוועקגעבן פון דיין צייט צבי, ביסט א busy מענטש, דו קומסט פון DC צו דו גייסט צו DC. כ'בין אויף א call היינט צופרי מיט אלע Second Amendment organizations אין DC, מ'האט געפלאנט און מ'פלאט און. There's a lot of good work happening. די זעלבע איז ווייל זיי זענען אויף די פארקערטע, זיי זענען relentless, דו האסט נישט קיין צוויי ברירות, יעדן טאג גייט זיין עפעס א אנדערע battle וואס דו גייסט דארפן fight ן. But we are very thankful and appreciative אז דו טוסט די ארבעט וואס דו טוסט, און כ'האב נישט גע cover ט קיין סך פון דעם צעטל, but מ'וועט עס נאך טון אפשר א צווייטע מאל, ס'איז אייביג דא אסאך קשיות, but at first we got to know you, and thank you for your time, און שכוח פאר די audience פארן צוהערן, נישט פארגעסן מ'זאל like ן און share ן, ס'העלפט ארויס, comment ן. און דאס איז אונזער פאדקעסט.